Bogajan LA long non ke bang ji MLA Election pharman aphan Akehai Ravison Terang sitame bang karjap dunji aphan kachesik angring kedo. Lason se karbengong angkang pi long non ke bang ji MLA Election bang phukile aphan prek jama party dum kachesik boma son thak thaksi Bogajan LA long sitame inut nong nam kachethang plong Akehai Ravison Terang sitame MLA Election hut bang phu mate MLA candidate karjap dunji aphan se kachesik bom puta birta chatai long pen birta long pon Lapen alangli ke damtang MSC election husitame CPI-ML party pen incorrectly Deopani constituency bangpu karjap dunji aphan wol chapalong donlo Ponta non ki bangki MLA election hut kuso party pen bangse alangli tiket cho enujima labang so alama bangke klartak pen longpon pela Bogajan LA long ongdung radatum alangli phan ningachi thedu lapen alangli ke damtang apor husitame ongdung ake me sai rada phan ki claim pipon bomlo la sojok ongdung radatum alangli phan ningaching sam kedo Tangte alangli MLA election hut kupe party pensi tiket cho enunchi lapen alangli phanning gachi thera datum uso party pen bangsi bang phukar jabdunchi ningke hang labang so porhut ilitum chini dun ipo borjan pen berenteron report time news dipu